Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r Gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni eto yr wythnos hon. Rhodri Darcy sydd yn cyflwyno'r myfyrdod I ni bore yma ac I ni'n hynod o ddiolchgar iddo fe am fod mor barod I wneud. Mae'n siŵr gen I y gewch chi gyd fendith o dan I arweiniadau. Felly croeso cynnes a gobeithio newch chi fwynhau y Gwasanaeth. Distewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un y ger y llaw. Dewch blagwch ger ei fron, mewn dwfn barchedig frawr. Di bechod yw e fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, ond cylch lewyrchan grin. Belisga sanctaidd dan, mawr ei ysblander frith. Brawachus yw ei nerth, breswylydd mawr y berth. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, ond cylch lewyrchan grin. Distewch cant mae nerth yr arglwyddiwr yn symud yn ein plith. Dawyn hiachau yn nawr, gweinyddau ras fel blith. Fe gliw ein hegwan lef, trwy ffydd erbyn i'w chef. Distewch cant mae nerth yr arglwyddiwr yn symud yn ein plith. Wrth I Iesu deithio yn ei flaen I Jerusalem gyda'i ddisgyblion, daeth I bentref lle roedd gwraig o'r enw Martha yn byw, a dyma hi'n rhoi croeso iddo i'w chartref. Roedd gan Martha chwaer o'r enw Mair, ac eisteddodd hi o flan yr arglwydd yn gwrando ar yr hyn roedd yn ei ddweud. Ond roedd yr holl baratoadau roedd angen ei gwneud yn cymryd sylw Martha I gyd, a daeth at Iesu a gofyn iddo, Arglwydd, wyt ti ddim yn poeni bod fy chwaer wedi gadael I mi wneud y gwaith I gyd? Dwed wrthi am ddod I helpu. Martha annwyl, meddai'r arglwydd wrthi. Rwyt ti'n poeni ac yn cynhyrfu am y pethau yna I gyd, ond dim ond un peth sydd wir yn bwysig. Mae Mair wedi dewis y peth hwnnw, a fydd neb yn gallu gymryd oddi arni hi. Joy.
Gweddïwn. O ddiw ein tad a thad ein harglwydd a'n gweredwr Iesu Grist. Trwy'n atad mewn gweddi yma heddi, gan ddathlu'n perthynas â thi o fewn teulu'r ffydd. Dathlu'n ein perthynas a'n gilydd o fewn teulu'r ddynoliaeth, a dathlu'n y weledigaeth o holl deulu'r llawr yn un fel teulu'r nef, mewn cariad ac mewn clod. Diolch i ti arglwydd am dy eglws am deulu dy bobl di, ac am y breintiau ddaw i ni drwyddi. Yma mae ffrynwyd ni yn ein ffydd ac y deithom gyntaf yn ymwybodol ohono ti. Yma clawn dy air di yn ein cyfarch ni, a gweddiwn dros dy eglws felly, yr eglws fel y gwyddon ni amdani heddi, ath eglws fawr drwy'r holl fyd hefyd. Lle boi ffydd yn wan, rhwydd i weledigaeth gliriach ohono ti. Lle boi gobaith yn pylu, a'r gyhoedda hi o aruchofiaeth y deyrnas. Lle boi chariad aeth ostiri yn oeri, llanwch hi ag ysbryd cariad Crist, ac adnewydda hi gyflawni dy wyllus. Ein tad i ni'n diolch i ti am amrywiaeth teulu'r ddynoliaeth. Dy blant di ni i gyd o bell ag agos, teulu a'i grewyd gen i ti, teulu a daeth yr arglwydd Iesu'n rhan ohono, teulu y bu e farw drosto. Gweddiwn dros yr rhai hynny wrth deulu sy'n byw mewn tlodi ac angen, yr rhai sy'n ewynu tra bo eraill ar ben i digon, yr rhai sy'n ddigartref ac ymddiemgeledd, yr rhai sydd ar ffô o ddioddormes a thrais, yr rhai sydd mewn adfyd ac mewn anobaith. Cyffwr a'n calonau a byw ha'n hewyllus o dad, i geisio cyfiawnder i'th blant ym mhob man, ac i ddwy'n holl deuluoedd byd i rannu yn llawenydd dy deyrnas di. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, ac i ti o ddiw dad, yn dad mab ac ysbryd glân, y bwr clod a'r gogoniant, o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Amen. Fe ddes i ar draws y llyfr yma'n ddiweddar, gath ei gyhoeddi nôl yn 1957 gan y Bwrdd Nwy Cymreig,
A'i bwriad nhw oedd ceisio annog pobl i ddefnyddio nwy wrth gwcan, y gas hobs newydd yma. Ac roedd y llyfr yn cynnwys ystod o brydiau bwyd, o recipes, fel cawl, picer y man, heb anghofio caws a'r dost. Ond roedd y llyfr yn cyfeirio at un o rinweddau enwog y Cymru, sef y croeso Cymreig. Y syniad yma y cewch chi groeso, lletygarwch, gwledd o baned a theisien, a brechdannau, a rhagor o deisien a'r eilwyd Cymreig. A mae'n rinwedd i ni ymfalchio yn ddi, yn dwi. Fel medde'r gan enwog, there'll be a welcome in the hillside, there'll be a welcome in the vale. Pidwch wecso sa'n mynd i ganu i chi y bore yma. A byddwn ni'n awgrymu ei fod hi'n rinwedd sydd wrth raidd Cristnogaeth hefyd. Calon y neges Cristnogol yw fod yna dduw mawr, enfawr, godidog, ysblenydd, sydd â phob dim yn ei law. Ei fod am estyn croeso i ni, i ti a fi, i'w ddod i'w nabod e, i dreulio amser yn ei gwmni fe, i ryfeddu arno fe, a gwybod ei fod e gyda ni, wrth ein hochor ni beth bynnag ddaw. Fel bydd yr emyn dôn enwog, beth sydd gan ddiw yn ei hanfod, a chynhoad o'r Beibl yw hwn mewn gwirionedd, yw gwahoddiad. Deiwch ata fi, meddai Iesu. Dire. A'n hateb ni, fel medde'r Citgan, yw arglwydd dyma fi, a'r dy alwad i. Ydw dwi'n dod yn llawen i dy adnabod i a threulio fy mywyd yn dy gwmni di. Un o'r lluniau gorau yn y Beibl o ddiw yn croesawu ni, dwi'n meddwl, yw'r ddameg am y mab a fradlon. Chi'n cofio'r darn lle mae'r crwt yn sylweddoli fod wedi gwneud peth ffôl. Mae'n troi eisiau thre ac yn mynd am adre. A rydyn ni'n darllen fod y tad yn hytrach na'i gyrddu a'i feirniadu am adael fe lawr a'i deulu lawr a gwneud penderfyniad hunanol a ffôl. Mae'r tad yn rhedeg tuag ato, yn codi diwnic, siwr o fod, yn ddierddas, ac yn dod i'w groesawu nôl, a'i gofleidio. Mae'n bictiwr perffaith o sut mae Duw yn ein gweld ni. Mae'n dod ato ni, yn ei fab Iesu, yn ddierddas a diffws, yn Nazareth gynt, a mae e'n cyfleidio ni heddi, pa byna gyflwr rydyn ni mewn. Ac am hwn ni, gan bod yr eglwys fel corff Crist, dylen ni fod yn enwog am ein croeso, yn gasgliad y bobl sydd am estyn allan i'n ffrindiau, ein perthnasau ac i'r dieithrin hefyd. Ydy, wedi bod yn anodd yn ystod cyfnod clo diweddar pan ath yr eglwys i bob pwrpas yn ddigidol. Ac efallai mae dyna un o'n heriau ni heddiw wrth ailadeiladu yw pwysleisio fod yna groeso yn ein plith ni. Mae criw o bobl real, normal ydyn ni mewn gwirionedd sy'n ymateb i'r byd a'i bethau fel wyt ti, yn becso am yr un pethau ac yn llawenhau yn yr un pethau. A dwi'n meddwl fod sefydlu cymuned felly yn un atyniadol iawn i'n byd o'n cwmpas. Mae'r croeso eglwysig, os ligwch chi yn debyg iawn i'r llun o groesawu rhywun i'ch tŷ chi adre. Mae yna gnoc yn y drws, mae yna bobl ddiarth na, bobl falle chi ddim yn nabod. Sut ych chi'n ei croesawu nhw? Wel, gai awgrymu fod yna 3 lefel i'r croeso. Falle eich bod chi'n hapus i aros ar y stepen drws, eich chi'n plygu'ch breichiau fel hyn, a chi'n cadw'ch pellter. Diw'n ddim fawr o groeso mewn gwirionedd, mae'n ffurfiol. Yr ail lefel wedyn yw i wahodd y gwesteion mewn i'r stafell fyw, lle mae yna groeso mwy twym galon. Ond eto, mae yna ffurfioldeb a thaclustrwydd yn perthyn i'r berthynas fyna hefyd, fel y parlwr ffrynt gynt. Ond y drydydd lefel, a'r lefel ore, dweud i, yw pan chi'n croesawu y dieithrin i fewn i'ch cegin. Dyna yw calon y cartre mewn gwirionedd, lle mae'r gwledda, y sgwrsio, y bywyd go iawn yn cael ei drafod. A dyna lle rydyn ni am fod fel eglwys, dyna lle ni am gyrraedd pobl yn dyfe. Cyrraedd le ma nhw, rhannu'n bywyd ni, rhannu bywyd go iawn gyda nhw, y llon a'r lleddf, y llawen, y cyfnodau hapus a'r cyfnodau anodd a'r tywyll hefyd. Dyna yw'r nod. Gallu dod i'r fan lle gallwn ni drafod a rhannu bywyd gwbl naturiol ac agored yn ein cyflwr iawn ni, fel y stori y tad a'r mab a fradlon.
A ry'n ni'n cyrraedd y gegin yn ein darlleniad ni heddiw lle mae yna bictiwr o groeso. Dwy chwaer, Martha a Mair, yn croesawu Iesu i'w tŷ nhw. Dychmygwch hwnna, mab Duw I hunan, yr un by'r proffwydi a'r angylion yn moli ac yn deheu am ei weld, hwn yn dod i'ch tŷ chi. Wel, bydd yna gomoni, bydd yna thwtio, bydd yna drefnu. Dychmygwch y stres ar Martha a Drian. Ac mae hi'n rhoi croeso I Iesu i'w thŷ hi. Tra bod I ddilynwyr, I ddisgyblion gydag maen nhw gyd ar ei ffordd I Jerusalem. Ond oedd Mair a Martha a'i brawd Lazarus yn ffrindiau mawr â Iesu mewn gwirionedd. Mae yna sawl digwyddiad yn yr Efengylau o'r 4 yng nghwmni I gilydd. A'r enwocau efallai yw pan mae Lazarus yn marw. A mae'r chwiorydd yn grac na fuodd Iesu yn o'i iachau, yn gwybod am ei bŵer e. A mae yna deimlad o alar gan Iesu, a thristwch mawr pan mae'n sylweddoli bod Lazarus, ei ffrind mawr, wedi marw. Mae'n llefen, cymaint oedd e'n ei garu e. Ac wrth gwrs, yn wyrthiol, mae'n codi Lazarus o'r bedd. Ond yn y digwyddiad fach syml yma, mae'n dod at di y ddwy chwaer I dreulio amser yn eu cwmni nhw, I gael gorffwys ar ei daith I Jerusalem, bwyd a diod, ac mae eisiau cwmni'r ddwy. Yr un sydd wedi dod i'r byd I groesawu ni, ato fe, yn cael croeso gan ddwy chwaer. A mae yna 2 ymateb yma yn does. Mae Martha yn croesawu ac yn brysur, yn paratoi ac yn gwneud y gwaith I gyd, tra bod Mair ei chwaer yn eistedd, yn gwrando, yn llonydd o flaen Iesu. Tybed a oedd y ddwy yn wahanol iawn o ran eu cymeriad, tybeth. Martha yn fwy pragmatic ac ymarferol, hi sy'n mynd allan I weld Iesu gynta wedi i'w brawd hi farw. Hi sydd yn hoffi gwneud, yn trefnu ac yn rheoli. Tra bod Mair yn fwy myfyrgar falle, yn arafach I symud ac yn hapusach I eistedd a gorffwys. A mae Martha wedi ei chynhyrfu a digio. A mae'n dweud yn blaen wrth Iesu ac yn eitha hi, a dweud y gwir, wyt ti ddim yn poeni, wyt ti ddim yn becso Iesu, bod fy chwaer I ddim yn helpu, ddim yn gweini, ddim yn gweld yr angen. Iesu, dwyt ti ddim yn poeni. Mae'n waedd onest iawn gan Martha, yn dywe, wyt ti ddim yn poeni. A dwi'n meddwl bod hyfdra Martha yn wych fan hyn. Mae'n teimlo I bod hi wedi cael cam, yn ysgwyddo'r baich I gyd o baratoi, a mae'n teimlo bod gyda hi hawl, bod gyda hi groeso I ddod at Iesu, mab Duw ei hunan ac arllwys I gyfidion a'i dicter o'i flaen. Dyw e ddim yn deg Iesu. Tybed ydyn ni mor hi a Martha, mor barod I rannu ein beichiau gyda Iesu. Mae'n adnabod ni, mae eisiau clywed am ein poen ni a'n gyfidion, ac mae'n dyner ac yn ofalus gyda Martha. Martha annwyl, mae'n dweud nôl wrthi, Martha annwyl, rwy ti'n poeni ac yn cynhyrfu am y pethau mae gyd, ond dim ond un peth sydd wir yn bwysig. Mae Mair wedi dewis y peth hwnna, a fydd neb yn gallu ei gymryd oddi arni. Mae Iesu yn dangos ei fod yn poeni, ond mae'n dangos yn dyner iddi hefyd bod Martha yn poeni gormod hefyd. Mae Mair ei chwaer wedi dewis yr un peth sydd wir yn bwysig, sef treulio amser yng nghwmni Iesu, I adnabod go iawn, I rhoi yn gynta, I chlaw gyfidion mawr y byd, a fydd neb yn gallu ei gymryd oddi arni. Mae Iesu wedi dod i'n croesawu ni ato fe, ac mae am i ni brofi'r croeso hwnnw go iawn. Dyma'r un peth sydd yn wir yn bwysig, medda fe. Amen. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Diolch arbennig I Rhodri am y myfyrdod hyfryd ac I Elin hefyd am ddarllen. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.